ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, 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 la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la hawla wa la quwwata illa billahi, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, la hawla wa la quwwata illa billahi, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, la hawla wa la और क्यों यार billahi al-azim, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim, illa billahi al-azim, la hawla wa la quwwata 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 illa billahi al-azim, لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد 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 الله